Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndikati chimimba muzimuziwe? Ndikati kamajekete muzimuziwe? Maina ati azikhalati? Mafuna ndiauza abale athu a polisi. Musagwirisidwe ntchito. Boma ili latha kale. Akakuza muziakanira. Chifukwa mawa ipando imene aliwo itazakhalepo ndifeyo. Komanso ndithokoze amakoti pondipasa belo. Chifukwa anzathu anabwera opanda mulandu. Wafusa kuti mulandu mwamangira munthu indotani akuti sana konzekele. Zambiri mawa kupenda mtauni mundi adadi tikonzekele blanta yake moto mawa. Koma nafuna nene ichi emalizira achikangawa zimene mandipanga mwandipatsa mangolobe. Zambiri tunakula mawa. Kuna mozi mwa inu ndiye kuthokoza kwanga. Ambuya khale nanu. Maneso mawa kamaenda. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.